Raan kënë thïn Makuac rɔt ja yök yïn ë ŋa? Raan kënë Makuac rɔt ja yök yïn ë ŋa? Yup! DJ Kuɛɛr English, producer Aaron. Kuɛt ke man tiɛɛr. Makuanyda wa ye, cɔr koi wa ye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, wa ye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke gur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋa ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wun dït të num dï cöök, Makuac anɔŋ dɛɛr adïr adumɔr, kony arëk ku Madiŋ kɛn ke ŋiɛth aŋö, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm, Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc, acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayak Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣööt, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda wa ye, cɔr koi wa ye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, wa ye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke gur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋa ke mɛnh kënë. Makuac ë paan ë juɔ̈ɔ̈r, Makuac ë paan ë raan ëbɛ̈n, ke cïŋ ë wɔ wɔ gɔ̈k ka thɔɔc bï lɔ guɔ̈r tui. Nuɛɛr ku duk kën thïn, Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Makuanyda wa ye, cɔr koi wa ye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, wa ye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke gur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋa ke mɛnh kënë. Kë nhiaar, kë nhiaar, cɔl ca dhïth wun dït të num dï cöök, Makuac anɔŋ dɛɛr adïr adumɔr, kony arëk ku Madiŋ kɛn ke ŋiɛth aŋö, Makuac ë paan cï thiëëi, paan bï juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n arëër ke lääu nɔm, Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Kë piɛth ëbɛ̈n ë, aye gɔl Makuac pandït të juɔ̈ɔ̈r koc, acïn man tɔ̈ Mɔlan Ayak Yaŋ Ajak, ku Michael Makuën Luɛɛth thɔn ŋic baai. Ë ya dɛ ciɛɛŋ aguën guën aliu ke ɣööt, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai Makuac, ciɛɛŋ atek thok aliu nɔŋ baai panda. Makuanyda wa ye, cɔr koi wa ye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, wa ye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke gur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋa ke mɛnh kënë. Makuac ë paan ë juɔ̈ɔ̈r, Makuac ë paan ë raan ëbɛ̈n, ke cïŋ ë wɔ wɔ gɔ̈k ka thɔɔc bï lɔ guɔ̈r tui. Nuɛɛr ku duk kën thïn, Makuac ë paan cï thiëëi, Makuac ë paan cï thiëëi yɔu. Makuanyda wa ye, cɔr koi wa ye, paan cï thiäŋ në löŋ, ku aŋic kɔc käŋ, wa ye në tök looi. Pan nhiaar rɔt adek thok aliu nɔŋ baai panda, pan cieŋ ë tök ke gur ke yï camel ca kueer, pan cieŋ ë tök ke ŋa ke mɛnh kënë. Raan kënë thïn Makuac rɔt ja yök yïn ë ŋa? Raan kënë dhil Makuac rɔt jai yök kën ë ŋa? Miar tɔ̈ göl, bï cï rɛc yïn ë guur tɔŋ kueer ma jɔt ya. Kärɛŋ Deŋ Duɔ̈ɔ̈t ayï bul nɔm ba dït dhiau, abï teer ku ca gam. Ë lat man gum, gum, pali lɔ, jak dun cï raan lëu thïn. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Junubin cï raan ya kuma yɔ̈ɔ̈k wään kom ret. Këde nyai röt tɔŋ yic, yïn raan wun koor, cɔl tɔŋ ca thɛɛr wuɔ̈ɔ̈r dïr, ëdë cuk ku dai jäl wään. Wo kuac aruɔɔr, burɔ ku burɔ, aloi amär, ja gäi gäi awan. Ku wo kan maŋ nïm thɔn agɔt, thɔn agɔn akɔn. Cak amɛn bï ke jai, ke ɣär ka ke cïn bï kɔŋ jai, thɔn kai, thɔn kuac aruɔɔr. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luk nɛn ë lueth acï kuet ka cï yith wo. Apiɔ̈u jëk ë tɔ̈u moc yic acie deet, yen ka yär awiɛth röör, woi kuan ë guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ̈. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ë ŋeeny. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök, wo cï raan ke yɔŋ ku bï pïïr piny nɔm piny yith. Agïth thok ë tïŋ jɔ lɔ thiɔ̈ŋ, cä jäl patundur, tuan puɔ̈u tui thïn. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luk nɛn ë lueth acï kuet ka cï yith wo. Apiɔ̈u jëk ë tɔ̈u moc yic acie deet, yen ka yär awiɛth röör, woi kuan ë guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ̈. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ë ŋeeny. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök, wo cï raan ke yɔŋ ku bï pïïr piny nɔm piny yith. Agïth thok ë tïŋ jɔ lɔ thiɔ̈ŋ, cä jäl patundur, tuan puɔ̈u tui thïn. Anɔŋ diɛn cä la piŋ, ayun yöl yen abï nɔm, anɔŋ diɛn cä la piŋ köl, piŋ ku dɛ̈t tic ku cä, anɔŋ diɛn cä yök, acie piŋ ku dɛ̈t tic ku dɛ̈t, anɔŋ diɛn cä la piŋ nɔŋ many ku cïn jɛ cï, anɔŋ diɛn cä la piŋ, ayun yöl yen abï nɔm, anɔŋ diɛn cä yök, piŋ ku dɛ̈t tic ku cä, anɔŋ diɛn cä la piŋ nɔŋ many ku dɛ̈t tic ku dɛ̈t, anɔŋ diɛn cä la piŋ köl, anɔŋ diɛn cä yök, ayun yöl yen abï nɔm, anɔŋ diɛn cä la piŋ nɔŋ many ku dɛ̈t tic ku cä, anɔŋ diɛn cä la piŋ, acie piŋ ku dɛ̈t tic ku dɛ̈t, anɔŋ diɛn cä yök, anɔŋ diɛn cä la piŋ nɔŋ many ku dɛ̈t tic ku cä, anɔŋ diɛn cä la piŋ köl, piŋ ku dɛ̈t tic ku cä, anɔŋ diɛn cä yök, acie piŋ ku dɛ̈t tic ku dɛ̈t. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luk nɛn ë lueth acï kuet ka cï yith wo. Apiɔ̈u jëk ë tɔ̈u moc yic acie deet, yen ka yär awiɛth röör, woi kuan ë guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ̈. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ë ŋeeny. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök, wo cï raan ke yɔŋ ku bï pïïr piny nɔm piny yith. Agïth thok ë tïŋ jɔ lɔ thiɔ̈ŋ, cä jäl patundur, tuan puɔ̈u tui thïn. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luk nɛn ë lueth acï kuet ka cï yith wo. Apiɔ̈u jëk ë tɔ̈u moc yic acie deet, yen ka yär awiɛth röör, woi kuan ë guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ̈. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ë ŋeeny. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök, wo cï raan ke yɔŋ ku bï pïïr piny nɔm piny yith. Agïth thok ë tïŋ jɔ lɔ thiɔ̈ŋ, cä jäl patundur, tuan puɔ̈u tui thïn. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Të wäthär ba yïn ye yen dhaŋ ku luel ke dem wo thär juɔr mathiaŋ. Yaŋ cï röl looi cïn wɔŋ ya baai, ye cï kɔc bɛ rɔt. Junubin cï raan ya kuma yɔ̈ɔ̈k wään kom ret. Këde nyai röt tɔŋ yic, yïn raan wun koor, cɔl tɔŋ ca thɛɛr wuɔ̈ɔ̈r dïr, ëdë cuk ku dai jäl wään. Wo kuac aruɔɔr, burɔ ku burɔ, aloi amär, ja gäi gäi awan. Ku wo kan maŋ nïm thɔn agɔt, thɔn agɔn akɔn. Cak amɛn bï ke jai, ke ɣär ka ke cïn bï kɔŋ jai, thɔn kai, thɔn kuac aruɔɔr. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luk nɛn ë lueth acï kuet. yeth wɔ. Apiɔ̈u jëth ë tɔ̈u mɔc yic acie deet, ka yär awiɛth röör. Woi kuan guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ŋic. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök, wo cï raan ŋe yɔŋ ku bï pïïr piny nɔm piny yip. Agï thɔk tïŋ jɔ lɔ thiɔ̈ŋ, cä jäl patundur, tuan po tui thïn. Nhialic ë Jiëëŋ ba luk luun ɛn ë lueel acï kuet ka cï yith wɔ. Apiɔ̈u jëth ë tɔ̈u mɔc yic acie deet, ka yär awiɛth röör. Woi kuan guɛ̈r mɛɛc, woi wɛ̈r mɛɛc cï yär wun col diɛ. Ayaŋ dak akäny nhial, woi baai woi piny ŋic. Yen ee ke kɛc bul mac yɔn, man cä rep tök. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Oye, awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Dɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Oye, awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi wun aka cï yen. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Dɔ̈ɔ̈r ë nin ë la yic pan adɛ̈r aya kun diöök cɔɔl, ku le ɣön ë cä thok. Juɔr athɔɔc awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, bï wun Deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ke looi dɛ̈ɛ̈r ke, Palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi, wun dak acï yen. Woi ye awaŋda, ye awaŋda, Juɔr athɔɔc awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, bï wun Deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ke looi dɛ̈ɛ̈r ke, Palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi, wun dak acï yen. Awaŋda, ye awaŋda, Juɔr athɔɔc awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, bï wun Deŋ ba nuɛɛt. Ai wɔ bï ke looi dɛ̈ɛ̈r ke, Palukol athɔŋ ba dunia la kuɛi, wun dak acï yen. Juɔr yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la pandan adɛ̈ɛ̈r. Juɔr yïn la pan adɛ̈ɛ̈r aya, ku miöc cɔl, ku le wun jɔt thok. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, Juɔr yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la pandan adɛ̈ɛ̈r. Juɔr yïn la pan adɛ̈ɛ̈r aya, ku miöc cɔl, ku le wun jɔt thok. Juɔr yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la pandan adɛ̈ɛ̈r. Juɔr yïn la pan adɛ̈ɛ̈r aya, ku miöc cɔl, ku le wun jɔt thok. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar, kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ jɔ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip Maŋar, kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ jɔ. Iyo, wum Alual Maŋar, wum dɔm lip, dɔm lip, dɔm lip Maŋar, kam ke jɔlɛ. Ka tïŋ cï many ayiŋ, ku cï many ayiŋ, wum lɔ jɔ. Ajuɔŋ, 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 Awaja, Ajuɔŋ. Yen adoi man, ɛn ya man guɔk, ɛn adoi nyade cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oye, joy, ade cïn. Adoi man, ɛn ya man guɔk, ɛn adoi nyade cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oye, joy, ade cïn. Wël aluel Panyaŋ, wël aluel wun thɔu de cï piny nɛŋ awam mor keriɔc. Oye, joy, ade cïn. O cäŋ piny riɛl wun anyar ku kɔr abuŋ de meruɔn. Waŋ thɔn nɔm wun juɔr manyde wun yɔr rur jilec. Ariɔc amac piny cuer ku mac lɔŋ ajaŋ ke jɛ wo thɔn diɛn mabiör. Oye, joy, ade cïn ye. Të cieŋ yi, ba yi wu cɔi kït adï cieŋ yi. Wunde ye, man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wëndï kï jany tony akor. Ye, wunde ye, man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wëndï kï jany tony akor. Ye, wunde ye, man liŋ aca lec, wundït aca lec. Dɛn wan cï kïr akïn ca da thok weŋ riak lɔŋ piu. Adhiɔk toc cor kɔk wërin liu wëndï kï jany tony akor yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin ya de tek akor yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. Ëlɛ̈r magun riny na rin ya de tek akor yo. Makuɛth akën yal toc, tony wa makuɛth akën yal. La diu, diu, diu. La diu, diu, aŋai wunda wo jeri di coki. Othok de ajuɔŋ. Oh, lo cot, cot, cot. La diu, diu, aŋai wunda wo jeri di coki. Othok de ajuɔŋ. Jada de thok wa kure bil nyaŋ. We ma tɔŋ aka. Aŋa jajiri tira dia wa ci wel ciri ai wa ci na lur piny na war. Ya nyari ni jɔna. Wɛ̈t ɣɔn dï lual bï lueel, wɛ̈t kɔ̈k adhiac ke mɔ̈ɔ̈r nɔm diɛ̈. Wɛ̈t ɣɔn dï ajam lueel. O ja Ajäŋ lueel ë wut abï kuɛth ya woi. Të la ciɛɛn, wɛ̈t kɔ̈k col dhil, ku bï kuɛth ë cath thok, wo ye pïïr ë raan cï rial. Të la ciɛɛn, kë la gɔ̈k, wo ye pial, wo raan cï nïn pïïr miɛɛr wei. Oi, wunda, wun Lual Ajök bï lɔ cï raan ye jɔl ke ŋɔl yeth. Wun Lual bï rɛ̈ɛ̈r jɔl rin gaŋaai, raan dɔ̈i wo pa winy na ku paan maŋ la kaariɛɛr. Aduŋ de Lual bï rɛ̈ɛ̈r jɔl rin ka wulian kua. Raan dɔ̈i wo pa winy na ku paan maŋ la kaariɛɛr. Yen abï ya thiëëk pakëda ye. Yen abï cï rɔt kuɛɛn ayï, raan wään de dui diäär yam thiëëk. Abï ya thiëëk pakëda ye. Yen abï cï rɔt kuɛɛn ayï, raan wään de dui diäär yam thiëëk. Wä jɔn awuda ye dhom num nyan adhuɛŋ wën cï kɔc kuanë. Bërë wä yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔt. Bërë wä yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔt. Bërë wä yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔt. Yïn anyin, yïn bï wun yïn wä dui ma nyan ba kër cï la. Yen acï kɔc kuanë, bërë wä yäk nyïïn lu ba kuat bɛ jɔt. Yïn anyin, yïn bï wun yïn wä dui ma nyan ba kër cï la. Oh, ya budi wa wun nyar wute. Jɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya budi wa wun nyar yɔla. Jɔl a ya piɛth guɛn. Oh, ya budi wa wun nyar wute. Jɔl a ya piɛth guɛn. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja piɛth guɛn, jɔl a ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja piɛth guɛn, jɔl a ya thok. Dɔŋ ni ka thok ma ger. Ya thok ja piɛth guɛn, jɔl a ya thok. Aŋ wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Aŋ wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Aŋ wun a yïk, maluk wo cë de rɛ̈ɛ̈r. Awudia Maria. Wun ë boli rɔ cë de rɛ̈ɛ̈r. Oye dɛrɛ col ma ku wala tunya wa. Oye yu dɛrɛ col. Wun ë boli rɔ cë de rɛ̈ɛ̈r. Oye dɛrɛ col ma ku wala tunya wa. Oye yu dɛrɛ col. Aguɔ juŋ diɛt cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Jabele diɛt ya kure, Marial wa wunda ke pïu acie ke bɔ. Ajok pɛɛi awo kuc riääk dhiɛn pïu. Jabele diɛt ya kure, Marial wa wunda ke pïu acie ke bɔ. Aguɔ juŋ diɛt cal ke riŋ akuc riääk dhiɛn pïu. Jabele diɛt ya kure, Marial wa wunda ke pïu acie ke bɔ. Ajok pɛɛi awo kuc riääk dhiɛn pïu. Jabele diɛt ya kure, Marial wa wunda ke pïu acie ke bɔ. Pala ke Jibria, ɔŋɔ wec piny kum ye, wec piny kum ye. Pala ke Jibria, ɔŋɔ wec piny kum ye, wec piny kum ye. Pala ke An cï tiaar, an cï tiaar tɔ̈c. So, an cï ŋa cɔl Mungɔl. Ayen, kun kan. Athiɛɛny Nhialic pïïr. An raan jam ɛn cɔl Akur, Akur Wec. So, ku nyin kääc ɛn, ke nyin ë Dɛɛr, ɛn ë tiŋ ë Dɛɛr. So, yen ka kääc ɛn, ɛn MC. So, mony pandiɛ̈ yen ke mony Awan Biöör. Yeah. So, wɔ bï program da buk gɔl ë lɔ̈ŋ. So, ku raan bï wɔ gäm lɔ̈ŋ, ba cɔɔl. So, Mama Ruth Hawa, yen ka bï wɔ bɛ̈n bï gäm lɔ̈ŋ. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Wɔ cï Nhialic acuku lec në kööl piɛth, cuku ba tïŋ ëköölë. Cuku lɔ bï ku kanitha, ku jɔku lɔ bɛ̈n. Ee yen ë kë gɔ̈u wɔɔk. Yen ya rɛ̈ɛ̈r piny, acie wɛ̈ɛ̈r kun yen rɛ̈ɛ̈r ɛn piny, kënë pandɛ dan lupɔ piɔ̈u miɛt. Acan mama diɛ̈ nyan ë Dɛɛr yen. Ku ka ka lɛ̈k ke keek. Ku kual lupɔ piɔ̈u miɛt, miɛt piɔ̈u acie ke ye kun wala ye haja. Lakin bas ɛn ë thiek guɔ̈p yen rɛ̈ɛ̈r ɛn piny. Pan Nhialic, pan nhial yen ayuku lec në piath ku la jiŋde. Këriëëc ëbɛ̈n ye gɔl në Nhialic, ee lɔ piɛth. Aca piŋ wäär ɛn postpone, na rou wala ye na diäk. Dhɔl kuɔ abï ka looi, hata kööl man cï wɔ bia piɔ̈ɔ̈th, lakin miɛt piɔ̈u ee lɔ kaman. Lanu miɛt piɔ̈u ku jɔl a dhiu, aa lɔ tëtök ku taŋ wɔ. Ku acie yen të bï wɔ kɔc thïn. Kë bä kɔn yen wek tënë, ee buŋ Psalm. Yen, cä kɛn ka lɛ̈k cä Ruth Hawa na ye Musa. An tiŋ thany ku Malek. Ku an nyan Juba. Ku pan ë dɛ yen acie ya Dɛɛr. Wek bä ke yen buŋ thiin yen bä yen wek cök tök, aca naŋ satisfy. Ku lɔ̈ŋ acie kɔc juëc gɔl, lakin lɔ̈ŋ yen këriëëc ëbɛ̈n yen ye wan nɔm. Paan cä atɔŋ aca leec köölë, cïn ë lueel ë kɔc gɔl lɔ̈ŋ, ku bï kɔc jal lɔ në luɔi. Fa kan cä Nhialic cä ŋäär ë ka ku nïïm, ka kuɔ bï ya succeed mama. Nhialic abï jël yïn në riɛlde, ku yïn, Nhialic abï yen kë kɔɔr në piɔ̈ndu yiic. Yïn ca leec arëtic, ku cïn wɔ invite yïn, acan buk bɛ̈n lɔ. Psalm 127, verse 3. Ë jam, "Sons are a heritage from the Lord, children are reward from him." Mïth ë miɔ̈c bɛ̈n ë taŋ Nhialic, yïn ku cïn Nhialic cï miɔɔc ë meth, yïn Nhialic aye leec, athiɛɛi Nhialic pïïr. Wai mïth, mïth kuɔ manë, kan yuk ë tïŋ raan ë piɔ̈u miɛt. Ku yïn tïŋ ŋö, ë miɔ̈c bɛ̈n taŋ Nhialic, gift from God. Ka cï Nhialic cï yen ëmɛn, ku cï yen mïth kuɔ rëër yï lom yïn, yïn atɔŋ. Ma tɔ̈ yïn kënë mïth ku yïn mïth piɔ̈u man, ku yïn mïth yïn bï piɔ̈u amiɛt në dɛ̈t bï cïn Nhialic bï ba yen yïn. Kakë aya gift from Nhialic. Ë Nhialic yen ë yen, ayï kuc, yï bä liac na bä ŋö looi, bï yen meth, bï yen dhuk, wala bï yen ya yï kuc kënë, lakin Nhialic yen ë ke yen kɔc. Kan yen ye raan ye nyiɛth yen Nhialic pïïr. Fa wuɔɔk yuk mïth kɔc yuk kɔc nyiɛth tïŋ apiɛth, ku yuk Nhialic leec në keek. Lanu mïth, ake ka hadiya cï Nhialic ke ka yen wuɔɔk. Acan kan thiak run wek kënë moc, acie meth yen yak ban ŋäär kueŋ, miɛt duɔ̈n yen kɔn ŋäär tök, lakin hadiya duɔ̈n la bɛ̈n, gift duɔ̈n la bɛ̈n taŋ Nhialic ë yen ëmɛn, yen yak bɛ̈n yök në pïïr duɔ̈n yic, athiɛɛi Nhialic pïïr. Fa Nhialic pan nhial, yen alec ku köölë, ba tɔŋ bï tek yic në riɛlde, ku bï mɛnhden ben ba ben piɔ̈u ba miɛt, yen bï ba tïŋ wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt rɔt dhiau, wɔ diäär rɔt dhiau wa piɔ̈ɔ̈th miɛt. Në mïth bï bɛ̈n ë naŋ mïthkuɔ, ku naŋ mïth mïthkuɔ, ku nyïïr akɛckuɔ, aye wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛt ka dhiɛl në keek. Wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ë nïn bï ba bɛ̈n, wɔ bï Ismail abï ku ba looi, wala ye 40, wala ye ŋö, abï ku jäl ba looi yen kë cït kënë. Fa Nhialic pan nhial yen ayuku leec apiɛth, në piath ku la jënde, an bï kɔc tɛ̈n në rin ku wun ku wa ku jɔŋ dït la jik. Lëŋku. Bɛ̈nydït, ë kë ŋoom yen adhuk yïn Baba Yecu Kërtho, yïn ku leec ë thaa ku bɛ̈n Baba, yïn de ku në köölë Baba Yecu Kërtho, në kööl biɛth cïn wä mat nïïm në köölë Baba ë wun athiɛɛi. Awala yik, ka yuk ka looi kedhie ayuëë wä kë tääu tueŋ, kë yïn yen tueŋda ku yïn cända. Yïn tïŋ ku nyan awundu në yï cin kënë, ku kënë awunde Baba Yecu Kërtho. Ee yïn tök ril në be thiëëc, dhil ben dhil Nhialic de këde piɔ̈u, ba tɔ̈ kenë yen Baba Yecu Kërtho. Ba thiëëcdu ba tɔ̈ paande, ku ba raan ëbɛ̈n cï bɛ̈n ë köölë ba thiëëc Nhialic de paan nhial ku piny. Ee yïn, yïn tök ril Nhialic, yïn athiɛɛi ëbɛ̈n ë taŋ yïn Baba. Ku miɛt piɛth ee yen nyan awundu Nhialic de këde piɔ̈u, bï bɛ̈n bei në miɛt piɔ̈u Baba Yecu Kërtho, ku bï dhil na thiëëcdu Nhialic de këde piɔ̈u. Ka ka ya ke muɔ̈th aba ke luɔi wuɔɔk, tïtdu ku la jël wïn Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Who start? Introduction of the Kë loi ke gender reveal. Ya kën kënë bï. Ya kë loi ke gender reveal. Gender reveal ë bï gender meth bï ŋic ye dhuk ye nya. So, acï raan bï cem kuɛ̈t tɔ̈. So we are here, we will find out. Ku gender reveal raan looi, ee këda tɔŋ thɔn agɔr, nyan Ajuŋ Kuac, nyan Batuɛl. Acï thiaak Dɛɛr, acï thiaak raan ë cɔl Anyaŋ Deŋ Mac, ee tiŋ kɔ̈k Anyaŋ Aluɔŋ. Ai mïth kek kakë. Ai mïth kek kakë. Wëndït de cɔl Biar, Biar Anyaŋ. Ku bɔ̈ Ayak, ku nyande kan, Ayaŋ Anyaŋ. Ku Deŋ Anyaŋ. Ku jɔl Anyaŋ ku buk panda. So, yen kë loi ke köölë. Mɛnh, alë bï kɔc kɔ̈k lueel ku lueel yom, yen atɔŋ gender reveal bï looi. Ku acïn mɛnh kën dhiëëth. Na ye dhuk acï dhiëëth, ku na ye nyak acï dhiëëth. So, yom arëët. Löŋda ke we ye Jiëëŋ, ku ye kɔc ke Jonglei, nyin aye gam. So, nyin acï gam wok. Acï gam atɔ̈. Wok kɔc kënë alɛc gam kɔc paande. Acan raan acï ke lɔ gam, kën But because anɔŋ cïn kë thïn, jɔl a bä kɔ̈k, acï decide bï kën nɔm. So, en aye diɛ̈ Juɔ̈r, ku jɔl a mɛnh atɔ̈, ku kuai atɔ̈. Because acï ke baba de, or ye baba de, wala ye man, raan kuat en cä, e dï piɔ̈u ya, ku bɛ raan kuat en cä, e a very important to me. So this event is very important, but because raan du welcome, e raan panden. Na le ya nyam ya, e ka bï ya cɔl, arian ku kɔ̈k. Ë bï ya man thar rɔt kan cä. Ë ka bï ya cɔl ka ɣɔn piɛth. Na ye wa, ë ke baba. Ku I think she will be so happy. Ë ke baba. Wo kɔc wa. Wo kɔc wa. Ë ya honor, cä baba wo cä. Before ba la tueŋ program, alɛ ka ba kɔn gam. Kë cï wo man yïn ëköölë, raan looi kënë, ë nyan paan. Aya, aya, aya. Na ye kɔc ku cï bɔ̈ ka ya, if you're around, aya bɔ̈, you come forward and talk about it. Hello? Aya? Bara jɔ bï yïn tïŋ. Yeah. Yeah, ë nyan paan atɔ̈. Ku kë cïn kë looi kööl acie ke nyan paan atɔ̈. Ë cïn mat. Atɔ̈ an, en mission kën kɔc paande, ku nyan paande. Ani ke nyïïr bɛ̈ɛ̈i kɔc lueel acï käk. But acie rɛc ke nyïïr bɛ̈ɛ̈i. Aya cïn na kën rɔt piny kën. Go our friend, Achol. Go dït mat. May her soul rest in peace. Go cancel. Nti. We mourn her. Jɔku piɔ̈ɔ̈th mat ku lueel ënë ke thou, ku la tueŋ. So na cä Col tɔ̈, ku cï lɔ̈ŋ Acol looi, ke kënë awɛn Acol ke cï plan. And she was supposed to be part of it. But kënë Nhialic akën ca lueel tɛ̈n. So, I suppose, the buk bɛ la tueŋ kënë yen, go bɛ. Thank you. Ane kɔc atɔ̈, ane man Aguer Mabior Mayɔm. Majok. Kë cï rɔt looi, kan cï MC, acï lɛ̈k thok wei. Yen kë cï rɔt looi. So, cuk decide ku wek kɔn, ë ya thok ku jɔl a dhiëth, you know, kaka thok wei. So we decide ku mɛnh abën buk jɔl a. 'Cause pan cɔl Ajäŋ acï ku tök whole family. Acä nyaŋ ken mony atɔ̈, acï tök tök. Acï friend, acï ku tök. So now until we ke, you know, this is the only time we been smile with our tongue. Cï lëu bï lɔ in the labor, in the stress. Ku decide ku lɔ yïn, ayïn atɔ̈ Aguer, lɔ tueŋ kɔn plan. Anybody bï la jam bï yal, ku wei family, ku cï nyan thïn acï ku lony. Acan yen ku thïn, acï ku tök, acï ku tök more than 6 years. Ku ka cie tuany Egypt. So, kë cï ŋɛk tak, acï yen. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku acï Nhialic acuk ben leec, ke cï wo määth ye ku cï gör, cän ajuɛɛr ë ya kënë Nhialic. Ke tueŋ acan ba lɛ̈k week cï kë wën cï abun ala cïn ë lueel, na de ke cï wɔ göu, ee kë yï cɔl rɛɛc. Ku na cï rɛɛc cïn bɛ̈n, ke ka cïn kë ye wek luɔi. So, ɣɛn acï wɔ röt tei, acï la bɛ̈ɛ̈r wën, ku jɔ la jäl, thaa juëc ka jɔ wɔ la jäl kanitha. So, na ye jiëë wën, ke ke dït kën ku bɛ̈n. Ku cuk lueel na naŋ raan tök ke bï lɔ̈ŋ alë bï looi, ku la ku tueŋ ke looi. So, man lec, acän kë cït kënë la ku tïŋ röör, cï ka cï ke lueel wën, ee yen rɛɛc, yen ka cä kel kɔc. Ku ke dït kën bï looi në ye dhaman cït dhaman. So, kan ye raan dït, në, ku ca bɛ̈n ye kööl cït köölë, kɛn tïŋ, ke ka lueel week, ku ma lec, kë cï rɔt looi, ku na tɔ̈ piɔ̈u në thaŋde, ke ë tɔ̈ kën ajuɛɛr de cïn yen juɛɛr thïn. So, awäny töŋ kɔɔr bï buk gam kënë, ke wɔ ye dɛ̈ɛ̈r ë lɔŋ ë paan atɔ̈. Ɛn tïŋ. So, yen ka lɛ̈k week rin cïn ë cɔl Elizabeth Agon Lake. Ɛn ë nyar wek ɛn Palual. So, ku ɛn cï thiaŋ Bor, ɛn tiŋ Mathiäŋ Kuc në Dɛ̈ɛ̈r, Adɛ̈ɛ̈r Wëu. So, amanë, ba ye paan ye käŋ kedhie, atɔ̈ man cï wek e piŋ kënë ye thiaak Dɛ̈ɛ̈r, ku yen ya Dɛ̈ɛ̈r, ee mɛnh Nyaŋ, ënɔŋ wook. So, kakë kedhie, ee yen man Biaar, aloi käŋ kerou. So, yen ee paande, ku ke panɛɛnde, kek aa tɔ̈ en ke thïn ye kööl cït kööl, ku ee yen ë dɛ̈t tök. So, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, bï cïn abɛ̈n ye kööl cït kööl, ale wɔ Nhialic paar nhial. Ee bï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku kë ba mär wek ya dɛ̈t kë cɔl ciɛɛŋ në kɔc. Ee kë piɛth. Në cie nyïïrduön ku nhiëër nhiɛɛr wek ke na tɔ̈, ee të kën ke bɛ̈n. Acïn dɛ̈t ë pïïrkë. So, acï ke na cï ka kën ënɔŋ yïn, ku bï bɛ̈n, ku bɛ̈n lɔ, bï bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt kenë yïn. So, Nhialic kenë yïn, ku jɔl a käŋ thiiku. Wek ë cak leec rin Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wisdom Record. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛnh wunda, i rɛɛt cï volcano. Ni rɛy rɛɛt, cï rɛɛt cï volcano, ni da wo mɛnh wunda, i rɛɛt cï volcano. Acï madhɔl ɣöriɛn nim, ɣöriɛn nim në sijin, sijin dït nhiɛɛr. Ku acï raan bï luɔi në thuŋ, ku acï kööl ɣo thuŋ, cɔk nhiëër lääu, cɔk nhiëër lääu, cɔk nhiëër lääu, yïn mɛnh de panda. Piɔ̈n ɣɔn ɣo, piɔ̈n ɣɔn ya cuëny në thiin në mac ayï. Piɔ̈n ɣɔn ya cuëny në thiin në mac ayï, ke kuɔi röt man ca yï. Ɣɔn can na nyɛi man ca piɔ̈n ɣɔn ya cuëc yï. Ɣɔn can gäth aba piɔ̈u la cuëc ya ku la ŋɔn piny gɔl ye cï man në nyin ke nhiëër. Ku luel ë wɛ̈ɛ̈r aca ya ba gɔl adak tëde kan de mɛn ka ya gɔl da bï ya wai cï täŋ de guɔ̈p ku wël ke du cïn nhial. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. Mɛn de wut de winy, mɛn de wun de gɔc amɔ̈r. Të da wä yïn baby, të da wä yïn adït kuɛ̈ri lec ë dör ka cï döu de River Nile. One, two, three, go. Thank you again to Paul, who got to remove volunteer. So, our winner, Atwek. So, Atwek, yïn ke winner. So, can you guess for us what you think the gender? I think it's a boy. I think it's a boy. Why do you think it's a boy? Manifestation, we need a boy. So we need to put the boy. We must be a boy. So now, bï Daniel, bï Katɔŋ, abï bɛ̈n, abï bɛ̈n luɔi puɔ̈k to reveal the baby, the gender of the baby. So, Awel, bï a rɔt abï dhɔl na wek luɔi puɔ̈k, then second Aya, and third, Dave. Yeah. I think it's a boy. So why do you think it's a boy? I just have a strong feeling it's a boy. Okay, and what if it is the opposite? I'll still be happy. Okay. Ayak, what do you think is the gender of the baby? A girl. A girl. Ayak thinks it's a girl. So why do you think it's a girl? Why do you think it's a girl? You need a sister. Ayak is shy, but it's because she want a baby sister. Yes. So, I don't know. Dengo, do you want a baby boy or a baby girl? Boy. Boys are gonna boy. Boy. So we have three people saying that it's a boy, and Ayak saying it's a girl because she want a baby girl. So now we go to popping of the balloons. So, yeah, so on countdown, at the count of three, you pop the balloon. So wait, at the count of three, you pop the balloon. So whoever has the one color, he has a ring. That's the gender. So balloon, we go balloon when I one color, yen ke gender, either blue or pink. Yeah. So one, two, three. thony wei. One, two, three. So, Deng will reveal for us the gender of the baby. So, one, two, three. Oh. It's a boy. It's a boy. Thank you. kɔɔr kënë. Also, kek abï looi cut, and then ku bï looi wind up. So, man na cɔl ku kɔc, ke 1 minute ka cuk gam wek, because acïn time. Raan abï a jam 1 minute ku acïn diɛɛr tëu ke, diɛɛr abï ke jam ë taar ë tïŋ, then we give gam. kënë cïn ë ka dït cï ke jɔ. So, Betty, yɔm atɔ̈ tënë. Ee yen first baby tï. So, it take a 1 minute. So, nyin cuk cɔl ɛn ya, ee nyin yan, tiŋ wan piny thïn atɔŋ. Yes. Atɔŋ nyin paan yen ka ban jam. Correct. Ka narrow down. Ee yen, wek cak lek kɔc tënë man thïn, wɔ lec Nhialic. Then cïn wɔ kë thiëëc dïïr, wek kɔc de bɛ̈n, acie piath tɔŋ, acie rɛ̈c kɔc wën cï riëëu. Kɔc kuɔn cï jäl, acuk ke käŋ Nhialic bï lɔ, bï wïc rɛ̈c atuɔ̈c cï ke bɛ̈n, by the way. Ɛn ë ke Johannesburg, ë Nairobi. Ku aca bï man ade thiëër, baby shower bï looi, ku ka cï postpone several times. Ku ke yen ë postpone ë ye rɛ̈ɛ̈r. But rɛ̈ɛ̈r ku piɛth like that, man bï nyïï wek ke. Ke ye looi piny nɔm tënë, ee dhïc, ku pïïr, ku thuɔɔu, ku cäk acï dɛ̈. Ka liu thïn, ka ye kɛ̈ny wok ke lueel wek wɛ̈ɛ̈r kɔc piny nɔm. So na cï rɛ̈ɛ̈r, na cï cɔɔr abɛ̈n, ku piath bɛ bɛ̈n, ke piath abɛ̈n, ku nɔm tɛ̈n, ku piath bɛ bɛ̈n. So na cï nɔm ka rɛ̈ɛ̈r, lueel dhil, ke wɔ Kɔn wek kuɔth tɔ̈ nɔm yic bï Nhialic, bï käŋ bï ke bɛ wɛ̈ɛ̈r, ku jɔ cï rac arëët bɛ de kërɛ cï ke bɛ wɛ̈ɛ̈r thïn. Now, kɛn ye cïn wɛ̈ɛ̈r bï tɔ̈. Ɛn man atɔ̈ abä mɔ̈th arëët, wek cak mɔ̈th wek Makuac, le bɛ̈ny ke dɛ̈ɛ̈r. Kë la wek, acï jɔl mïth man, nya miɛt piɔ̈u wek dɛ̈ɛ̈r cï kuan mïth, nya miɛt piɔ̈u. Cï na cï, nya na cï baai, na cï la cï la beth. Ɛn ŋa nɔm arëët by the way, wek tënë. Because why again, I was thinking of people, so I was like, so I wasn't into it, but yata ko ben kan ben Nairobi, yata ko piny. Kan ben Nairobi, ko baby shower de ko chiro ka chiro nya. So, nyin kene, aja ben yu. Na nyin ben de, de na, de na mada na jam, na jam adi. Lakini jam ben, adong, adong. Na le, adong, na le, de ka kwa, ka dong, e kwa. Na lɔ lɔ kuat, ke ba yap. Ku ɣɛn, an path. Kën raan wɔ bï we baai, ë cï bɛ̈n raan wek yen, ku yen nɔm yen nɔm. Kën raan wɔ bï we baai, kën raan wɔ bï we baai. Kën raan wɔ bï we baai, kën raan wɔ bï we baai. Bï baai thïn, bï jɔ ka tïŋ. Actually, number 4, Ekul Badong, she's my daughter. Adong, congratulations. I am so delighted to be here today because we are meet you. Every thorn I got, which I could have been to attend. An kïn lɔ pan atɔŋ, wacie because man atɔŋ. You know, in culture Jiëŋ, man nya, aye cɔl official bɛ̈n baai. An, an man atɔŋ, atɔŋ ë nyan, nyan very proud of. Yïn ë yaŋ aliɛr, yïn ca leec ëkööl, but it's important in bɛ̈n ka looi. Acie because na däk yen, acie because na däk yen, adäk cï mony adɔŋ acï looi. But kë ye cɔl ciɛɛŋ, yen ka cï rɔt looi, kë cï rɔt looi, jam kac. Yen ka cï rɔt looi, adɔŋ thɔn, I'm very proud of you, ca jam adɔŋ ciɛɛŋ. We have passed through that. And it will happen with this. And especially number 5, and I am more sweeter and sweeter. Then can you know, ana cɔl Amer Majak Nhial. Cï man acï wëi piŋ an nyan ë Palik. Go. Pan kɔ̈k ë pan Kawaja. Wën ë tïŋ gam tɔ̈ ya thööc kënë kɔ̈k. diɛɛr cak looi. Nyandu baba de. Aya ka ca ye looi ke thiaak wɔ guɔ. Acï yic piɛl. So, ɛn, acï thiaak abɔdit. Aya thöl double. Acie ɛn ë mɛnh tök alɔŋ thɔn. Mɛnh ka tɔŋ ajuëc cï man kɔc cï bɛ̈n ɣöl cï bɛ̈n, ai mɛnh ka tɔŋ. Yen ɛn cɔl ba mi brief present, acie wɛ̈r. Yen ade mɛnh important. Ya, ya, ya. So, yen aya ke bɛ̈n ba nyin ma brief present. Acie ŋö, acie challenge, acie wɛ̈r. Cïn raan, bɔ̈ tɔ̈ bɛ̈n mɛnh ka tɔŋ. Yes, but jam na ko de secret. Ba ko ya. So, before ben jam, ana man dan cɔl Malam Shagatim. Lo ya ko ya ko. Wɛ̈t tɔ̈, ke de ya cï röt looi ya nyiɛɛr ya kɔc ya ya. So, ben, gift ya $100 abï lɔ kɔc tɛ̈n. Yen ke message ka pass. Ni la ke lueel kɔn, na cï wën lueel, acie wën ba lueel. Ka yen ke jɔl ya. Bï ye kɔɔr, bï kɔc ku ba lueel, ku na cï Nhialic ke na tɔ̈, cïn ë gam, ku lɔ tueŋ. Wën acïn raan bɛ̈n ke ku nhiac man ë cïn atɔ̈. Cïn ë ku tïŋ man, cïn ë tïŋ man, cïn ë tïŋ man, cïn ë tïŋ man. So, acïn rin ba lueel, ë ku lɔ̈ŋ, Nhialic ba tɔ̈, ya kuɔ̈u. Yen ke bï ku ya, yen ke ku ya tɔ̈. Acïn ku lueel, ku la ke lueel. Aya, ca lec arëët. Ca looi kënë, acie bɛ̈n wɔ nïïm. Wɔ dhiɛl. Cï raan de looi kënë. Nyïïr bɛ̈ɛ̈i, arëët. Bï ke dɔc, yes, an nyan baai. Wɛ̈t amɛth cï ke dhïc. But I don't think this is what bï ca looi ke situation. Ye ciɛŋ man ca looi. We ca ke leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ca la bï Nhialic bï cuk akuën ka thiɛɛk ke ca däŋ kënë, ku buk atɔŋ buk piŋ, bï cie yic teek, ku acie bï atɔŋ arɔ̈k, buk piŋ bï cie yic teek. Man cï we bɛ̈n, bï fiu bï ka ca ke bɛ̈n. We ca ke leec, cïn we bï. Thank you. Video ama picha? Video na picha pia. Anza kama Nilimuuliza, akasema wanakula. Si anataka upige. Okay. Hakuna picha unapiga kwao? Wakiingia ndio tunapiga. Na nimempiga peke yake. Pale hakuna. Tunawacha huyu amalize. Tutapiga wapi? Wek cä ke lec arëët ɛn, ɛn nyan ë Dɛɛr. Makuac. Makuac jak jak agaar. kuɛ̈n dït lë ba lueel arëët, ca lɛc käŋ lë ba paan en gɔl jam, ku lë wek cak leec kɔc kueer tënë. Ëköölë, wek ca tɔŋ cak kum ko, though a short period of time, cïn notice gam, wek cuk dhiëër, en bak bɛ̈n. Anɔŋ ka juëc cie ben wäär, cï man cï kɔc juëc në cï jam cie acï lueel, ë naŋ thuɔɔu, ku thuɔɔu ë naŋ rɛɛc ku nɔŋ piath. Ku yen ke luɔi ɛn ë wäär luɛɛl atɔŋ man ba lɔ Africa, specifically Nairobi, am la rëër for about a month, acï la rëër arëët. Can kë bɛ̈n wäär wok bä nɔŋ baba. Baba cï riak last year. Wa, because of corona, so wa kën bɛ̈n. Wa mïth ka liɛɛr. So we did anniversary wäär. So kɔc ke tɔ̈ wäär ake yï mony atɔ̈, yï mama ku jɔl a wän man dït cɔl Deŋ ka ke tɔ̈ baba. So wäär bɛ̈n, wäär lakin aca bɛ̈n nhial. Wɔ bï lɔ rɛɛc, ku zaman wäär bï wɔ ka cie rɛɛc ben baba looi, to celebrate pïïr baba dït cïn pïïr thïn ali rayɔm. En ke buk looi. Ku mama bï muk piɔ̈u can en ke raan ke tɔ̈ thïn. Ku jɔl a yen amony atɔ̈. So wäär bɛ̈n aca bɛ̈n ku yak atɔŋ liac, wala ke baby, këdäŋ baby, aca luel ke baby shower, atɔŋ wala ke gender reveal. Can ku nyi, ku bɛ̈n, can kë ya nyin diɛ̈. Ku na ca nyin diɛ̈, ke tɛ̈dë jɔl a yen baba diɛ̈ ba ca. Ku last year wäär diɛ̈ baba nyin ane liac. Gender reveal le bï looi, ku aca bï dïn ale rayɔm, atɔ̈ kënë wɔ. Wala ken, I'm very happy ba looi ke gender reveal. Cala bï Nhialic bï yen in ke wun, because I know mɛr guɔ tɔ̈. But wun raan, especially to a girl, they are very important. So, mabruk atɔ̈, taking today ke your father. I'm very happy for you. Acï kɔc lueel, cakï da wan atɔ̈, ɛn nyan paan, awɛn raan. Awɛr wai. Ayï kɔc lueel, kɔc yak piny diɛt, ayï kɔc piny diɛt, kɔc piny anɔŋ kɔc ye ke, that maar awɛr wai. Though wai atɔ̈, but tiɛŋ maar en ke important. So yïn atɔ̈, this is a token of my appreciation. Ku na cï ba bɛ̈n ya de mony de atɔ̈, a good friend of mine. Ku acïn another way bän Anyaŋ ba lɛ̈k en thank you, Anyaŋ, for being a great brother to me. And always represented sometimes a father figure. Nɔŋ wɔɔk, wɔ mïth ka liɛɛr. Na liu baba en ke raan ë jɔ tɔ̈ most of the time, ka ke looi. So, my thanks to Anyaŋ, but again, thank you for being a great brother to us. So this is nothing. It's token of appreciation. So, cak leec kɔc ëbɛ̈n, bä ku kum kɔ̈th, bä pan Anyaŋ Ayɔm, bä cak leec arëët. Aba puɔ̈n nɔm kuc. Sorry, I'm not good. Anɔŋ tuk jal anɔŋ maar. Acuɛt col atɔ̈ tënë, Acuɛt Col Mayen. Acuɛt yïn ba bɛ̈n. Acuɛt ye bɔ̈ Australia, wër amär. Wër raan de cï rëër kënë atɔ̈ nhial de kueny an awä. Ani go, wala ka ba cɔɔl, lueel yɛlɛ. Tënë nyin pïïr. Wek ca ke muɔ̈th. Ani cɔl Acuɛt, Acuɛt Col Mayen. An nyan Biɔ̈ŋ. Ɛn cï jäl thiak an, ba lek, ɛn tiŋ lek adï. Acïn këdït ba lueel, ba rɔt lueel, atɔŋ ë raan rïïr wɔk. Atɔŋ ë raan rïïr wɔk in terms of tɔ̈ wɔk ë wɔ röt piŋ. But apart from that, cï man de cïn aya ke lueel, ɛn ë Biɔ̈ŋ Pagul, kek aa Dɛɛr kuai Pagɔɔr. Kek wacë rëër Biɔ̈ŋ kek aa tɔ̈ Dɛɛr. So technically, ɛn ë nyan paande, but wacë rëër ë wëë meth. Atɔŋ, I'm happy for you. You know, it's very important raan baba de cä, mama de cä, and hopefully baba de cä yada. This is nice. This is very nice. I think I live for like almost 20 years. So, and when Jaled, I was very young. But tonight, I've seen faces I haven't seen for a very long time. Auda is here, Akoi is there, Binia is there, you know, and Akoi is actually my age. Then I call her my brother, the Marabra. She was younger. Yeah. So I think Tonight is a very good night, and because I'm the team for a long time, but they keep and also you guys don't celebrate. So thank you guys for coming. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Woi ye, awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Woi ye, awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Duɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ë nin ë lai, pan adɛ̈r aya kun bï piɔl, ku le ɣön ë tɔ̈. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, duɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ë nin ë lai, pan adɛ̈r aya kun bï piɔl, ku le ɣön ë tɔ̈. Duɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ë nin ë lai, pan adɛ̈r aya kun bï piɔl, ku le ɣön ë tɔ̈. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Woi ye, awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Awaŋda ye, awaŋda juɔr athɔɔc, awaŋda la ciɛɛr, awaŋda piŋ wun deŋ pan nuɛɛt. Ai wɔ bï ka looi dɛ̈ ke, palukol athɔŋ pan dunia la kuɛi wun aka cï yen. Duɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ë nin ë lai, pan adɛ̈r aya kun bï piɔl, ku le ɣön ë tɔ̈. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, duɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na macar col bï piny la pandan adɛ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ë nin ë lai, pan adɛ̈r aya kun bï piɔl, ku le ɣön ë tɔ̈. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Woi ye, awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Woi ye, awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Awaŋda ye, awaŋda juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c, awaŋda ala ciɛɛr, awaŋda piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Rɔ̈k yïn ba cɔɔl, juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. Juɔ̈ɔ̈r yïn ba cɔɔl, rɔ̈k yïn ba cɔɔl, ku na Macar Col bï piny la paandɛn adɛ̈ɛ̈r. awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Wëye awaŋda, ee, awaŋda, juɔr athɔɔc awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, piŋ wun Deŋ Panuɛɛt. Awaŋda, ee, awaŋda, juɔr athɔɔc awaŋda, la ciɛɛr awaŋda, piŋ wun Deŋ Panuɛɛt.